tervitus teile kõik vanad ja uued reisilised. Tervitus Mehhikost, Chiapase osariigist, džunglist. Ja mis siin ikka rääkida, ega siin väga uudiseid ei kuule, interneti ei ole, elektrit ka mitte. Sellepärast ma ei ole veel siia maani saanud interneti teile saata midagi. Aga aegajalt, kui kuskil eemal käia, siis on näha, et jah, et tõepoolest on pandeemia siin järjest kogumas alles. Olukord ei ole ilmselt lihtne. Ma ei oska midagi rohkem kommenteerida, sellepärast, et me oleme siin olnud kõik aeg metsa. Ja siin on naabrilehmad, koerad, nõirahvid, ritsikad, tuhanded ritsikad, miljonid sääsed. Mis veel? Väga palju häid vilju. Jaka on valmis, jackfruit, ma ei tea, mis see eesti keeles on. Jaagu vili näiteks. Imemagus, super hea. Kakaohooaeg on iga päev. Korjame, sööme, lutsutame, kuivatame, happendame, röstime, sööme, teeme kooke. Kõlab väga ilusasti, eks? Aga tegelikult ma tean, et teil on kodus ka jaaniaeg ja pühade aeg ja ilusad ilmad ja suvi on käes. Tahaks ka juba koju ja küll me varsti saame. Seeniks aga tervitame teid, kullakesed, armsad, vanad ja uued ja tulevased sõbrad. Ja kohtume jälle reisil siin pool ja seal pool. Jumal äge. Kappiavad. Kappiavad.